Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buhannya kita datang hari ini di Soto Bang Amat, rumah makan Soto Bang Amat lah, nang paling top jadi Banjar. Top karena terkenal kaya itu buhannya lah. Jadi hari ini kita review jujur Soto Bang Amat, kaya apa rasanya, sesuaikah dengan apa yang jar orang. Karena ulun belum pernah makan Soto Bang Amat. Umpati tarus video ulun lah. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Umpati tarus. Wih, ada limau nih. Oma, limaunya banyak. Ada mangga. Nah, di sini ada limau, ada mangga. Bisa dikupas lawan disajikan di sini, jar. Nah, pisangnya lah, bunga-bungasnya. Tuh banyak banget orang, ah. Di manakah unda cari duduk ini? Jadi kita masuk lah. Wassalamualaikum. Nah, ini ada cemilan jua. Ini kebetulan ulun harinya hari Minggu, eh, hari Sabtu nih buhannya. Nah, itu buahnya bisa dikupas lawan disajikan langsung di sini. Kita cari posisi lah. Di manakah berada? Oh, di situ. Kita cari posisi dulu. Ah, penuh kah? Oh, kasirnya sini. Eh, Ibu, umpat betakun setumat. Tahunnya berapa tahun nih Soto Bang Amat nih? Februari 2002. Februari 2002 buka. Ya. Sampai sekarang. Hari libur ada lah, Bu? Jumat. Jumat memang libur. Nah, Jumat libur, buka dari jam, kalau bukanya jam berapa, Bu? Bukanya jam 7.30 sampai 4.30. Sore. Ya, tapi kalau untuk Kamis jadi dari 7.30 sampai 3.30. Oh, Kamis sampai 3.30 aja. Sampai 3.30. Dari hari Sabtu ke Minggu yang 7.30 sampai 4.30. Oh, nggih. Makasih banyak, Bu, lah. Kita rela. Oh, iya, sebuting kada ingat. Porsinya, Bu, standar porsi Soto Bang Amat? 26. 26. Ya, nggih. Makasih banyak, minta rela ulun. Makasih. Tiap hari lah kaya ini, Mas. Sasaknya nih kaya ini nih tiap hari lah. Ada jua. Ada jua. Pas hari weekend aja yang sasak banar tuh. Libur tuh kaya ini. Biasa kan ini. Iyalah. Jadi tiap hari kaya ini artinya yang biasa. Kelihatan aja nih rame. Iyalah. Padahal, Bang, Biasa ya. Wah, malah. Nang rame itu kaya apa di sini? Biasanya kalau yang rame itu? Ah, ada orang yang sehat. Ini masih belum selesai. Oh, buhannya. Saking banyak orangnya, bangkunya aja kadada orang, orang ada aja mesan. Oh, ya lah. Oh. Itu daftar menunya banar lah. Nasi sop penuhnya 26. Nasi sop soto separo 20. Nah. Rame banar lo. Tahan lah pian ke sini. Nah, terdapat pulang lawan buhannya nih. Semalam di Bali terdapat. Ini di Banjar pulang lah. Aduh. Kangen sama orang Banjar lah. Iya kah? 10 tahun kada ke Banjar lagi. Waduh. Tahun kada ke Banjar. 10 tahun. Nah. Sampai beruban nah, nah. Nah, iya. Bajanggut. Memang orang Banjar lah. Orang Banjar asli. Nah. Sekarang badiam di Bali. Badiam di Bali. Usaha apa? Ya. Di Bali usaha apa? Homestay. Kalau ada yang mau nginap di Bali, homestay di Nusa Dua. Oh, Nusa Dua lah, parak belakang pantai. Ah, itu tempat strategis. Belakang pantai lah. Elit. Enggak, agak sekitar 15 menit ke pantai. Pantai dekat. Ke bandara dekat. Nusa Dua. Apa nama penginapannya, Bang? Kulkos. Kulkos. Kalau di mapnya Kulkos at Bypass Nusa Dua. Nah. Oh. Jangan lupa. Ada sosmednya lah, Instagramnya atau apa di situ, Bang? Belum, belum. Belum ada lah. Belum ada. Tapi di Google ada. Oh, di Google ini. Di aplikasi RedDoorz. Oh, siap, siap. Oke, makasih. Ya, ya, ya. Jangan diangkat lah. Kuat banget ya nih. Nah, buatnya datang sudah pesan. Tujuannya Bali nih. Nah. Bali tuh. Ini yang separuh. Ini yang full. Ini mana? Mik, mik. Oh. Ini paha sebelah sana, nah. Jadi saya sini. Sebelah situ dua. Tuh, banyak banar pesanannya. Hari ini pas banar buhannya nah. Pas banar bajanjian. Ma, porsinya. Beh, porsi jumbo. Ini separuh kan, eh? Separuh juga. Separuh nih berarti yang bisa handak ke mana kah pulang nih, mau separuh nih. Separuh itu. Nah, buhannya kita cobai buhannya lah. Soto Bang Amat. Mama Patih pesan apa, Mama Patih? Nasi sop. Nasi sop kalau Patih. Uma. Nah, ini ampun ulun buhannya. Ulun hari ini mencobai soto Bang Amat lah. Ini full buhannya lah, plus paha. Nah, itu. Ini ada limau apa buhannya? Limau purut jar. Eh, salah. Limau kuit. Limau nipis ja Mama Patih. Ah, pada umpat ulun tarus lah kita mereview jujur soto Bang Amat yang paling terkenal ya, yang ada di wisata kuliner Banua Anyar. Pati tarus video ulun lah. Check it out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ulun ada di Soto Bang Amat di Banua Anyar. Hari ini ulun handak mereview, review jujur, no edit-edit. Yang jar buhannya soto Bang Amat tuh paling mantap ya di Banjar lah. Nah, jadi ini ulun handak mencobai, ulun handak mereview bujur kada nyaman. Nah, ini ulun makan soto lawan sate. Lah buhannya lah, umpati tarus video ulun Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar, edisi mereview makanan yang ada di Banjarmasin. Lawan kita kasih rating kena lah, berapa dapat nilainya. Nah, jadi umpati tarus video ulun. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Nah, buhannya kita racik-racik dulu lah. Sebelum racik ya harus diicip dulu. Oke. Ulun umpati saran buhan pian. Bismillah. Lebih berasa kayak banyak kayu manis lah nih. Atau apa ngarannya? Apa ngarannya buhannya yang bumbu tuh? Kapulaga kah? Kita racik lah. Kalau menurut ulun standar soto Banjar pang rasanya, cuman toppingnya di sini ini banyak. Nah, itu buhannya nang membedakan lawan soto-soto lain tuh mungkin toppingnya ini banyak, ada perkedel, irisan hintalunya, nah itu. Mun rasanya standar rasa soto Banjar aja. Kenapa jadi rami banar? Kalau menurut ulun ya karena inya nih viral atau memang orang setiap ke Banjar makan sotonya Bang Amat jar, ada yang menginfokan gitu. Padahal soto-soto lain di Banjar gin banyak gitu. Jadi di sini bisa referensi handak mencobai. Kalau masalah rasa rada sama-sama aja soto Banjar nih. Mungkin suasananya atau kayak apa gitulah. Kalau menurut ulun itu versi ulun Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Tolomboki. Sudah kita lomboki, sudah kita kecapi, sudah kita asami. Kecapi dikit. Nah, ya. Dari segi kuah rasa standar soto Banjar. Cuman tadi toppingnya suiran ayam, racikan hintalunya itu banyak. Satenya oke. Air jeruknya tapi jua mantap. Juara. Manis. Perasan jeruk asli. Perkedelnya oke. Lala. Walaupun ukurannya halus. Sesulup langsung habis. Kada masalah. Tapi rasanya tanggung tuh nah. Halus banar, kecuali kita minta baasa. Mungkin gitu. Ketupatnya nyaman. Ketupatnya tuh lamah banar kada, karas tuh kada. Pokoknya untuk takaran soto tuh pas banar. Ini ulun cobai pahanya dulu lah. Empuk kadanya. Banjar banar ayamnya. Empuk, bumbunya meresap lah, gurih. Wah. Ini ulun sambat juara. Kalau memang sesuai. Sekali lagi menurut ulun, Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Kayak apa rasanya, Kak? Nyaman banar. Kanyang banar. Terobati lah kangen 10 tahun. 10 tahun sudah. Pantas sudah. Kadada lagi mengalahi soto Banjar, Banjar tuh kadada lagi. Di Bali soto Banjar. Ah, beda, beda, beda. Beda. Beda, beda, beda. Walaupun orang Banjar yang berjualan di Bali tetap rasanya beda. Tetap kada sama lah. Kayak adonannya beda. Bisa harus dari Banjar. Banyunya lain. Banyunya lain, bujur. Banyunya. Itu yang pasti. Bujur, banyunya. Banyunya yang maulah ketagihan tuh. Nah, itu. Banyu Banjar tuh bulik. Eh, tabulik jadinya ke Banjar. Handak kada bebulik lawan Banjar, tabulik jua akhirnya. Karena banyu Banjar tadi. Eh, hebat banar, sakti banar buhan Dayak. Nah, terima kasih, Ko. Ya. Mudah-mudahan betah di Banjar. Rencana berapa hari, Ko? 7 hari. Seminggu jadwalnya, membalasnya. Ayo bener lah. Nah, buhannya nang paraknya tadi kan ulun seorang lah. Nah, ini penampakannya jar ulun toppingnya banyak tuh. Ini hintalunya hintalu itik, buhannya lah. Habis itu ada perkedel. Ayam kita memesannya belain buhannya lah, ada tambahan lawan sate. Ini tambahan lah malah, harganya bertambahan. Jadi untuk ini nih 26.000 satu porsinya, kalau separuhnya tuh 20.000. Soto nasi sop spesial atau full tuh 40 buhannya. Nah, itu yang spesial. Amun pian pas rahatan lapar nih pas banar. Amun sekedar ngomong-ngomong ngobrol aja setengah cukup buhannya, banyak isinya. Satenya lah. Itu sate ayam buhannya lah. Porsinya biasa. Irisan dagingnya. Minumnya ulun banyu limau. No, kada pang sombong. Banyu limau. Es jeruk bilang. Kayak apa rasanya? Nyaman banar. Habis ya sudah, Mak? Handak habis banar. Oh. Padahal sudah makan di rumah buhannya. Dapatnya soto Bang Amat makan pulang ya. Mantap berarti. No, itu Mama Pating. Nya katuju banar. Eh, Mama Pating nasi sop. Makan siang. Ah, ayo buhannya, umpati tarus videonya. Ulun menggas dulu lah. Amun buhan pian balum pernah ke sini, ini ulun wakilakan lah. Ulun wakilakan makan soto Bang Amat. Jadi ini salah satu rekomendasi buhannya lah, kulineran khas Banjar, soto Banjar Bang Amat. Oke. Nyaman banar. Ada. Maaf lah. Kena gigit tulang apa nih? Nyaman banar buhannya. Standar, standar apa? Soto Banjar. Sotenya empuk, kada karas, harum, rasanya bumbunya resap ya. Jangan kada ingat like, share, komen Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Lawan follow jua Instagram lawan TikToknya lah. Ngarannya sama. Apa ngarannya, Mama Patih? Banjarmasin Channel jua. Umpati tarus video kita lah, Patih, Mama Patih lawan Abah Patih di Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Check it out. Ini kulit. Mana ulun ketuju kulit lo. Kulit ari. Yang ini channel Banjarmasin Channel gitu semua nih. Nah, itu makanya lagi syuting loh itu istrinya. Nah, anu makanan, komen makanan lain. Biar Nah, Bang, nyaman banar buhannya. Bumbunya lumayan lah. Sejak kapan tutup di mana? Karena lah. Buting lagi lah. Tapi kalau Rasanya apalah? Menurut ulun sedang, sedang, sedang lah. Kalau dipadahakan nyaman ya nyaman, padahakan kada ya nyaman, kayak apa kayak itu nah. Nah, jadi sedang. Tengah-tengah. Tengah-tengah. Untuk satenya buhannya lah. Karena ada yang ulun dapati, ada yang alot, ada yang empuk. Nah, kayak itu. Jadi apa tuh? Jadi ya, ambil rata-rata sedang. Oke. Ya, kawanan nah, kawanan SMA bahari. Nih. 20 tahun adalah. Nah, reunian. Masih ketemu waktu kawin. Kita ketemu. Nah, ini si Dian, ini primadona semua nih. Jadi ini kawan sekolah kan? Iya, kawan SMA. Oh, kita dapat di sini kan? Iya, perjanjian. Janjian. Perjanjian. Dari SMA kan bisa ketemu. Kecil gitu, reuni kecil. Temu kangen. Temu kangen. Nah. Mantap. Nang ibu ini dari Banjar aja lah ya? Banjarnya semua Banjar. Amuntai, Amuntai. Nah, ini aja Ini dari Teweh. Ini buhan Teweh nah. Wih, jauh-jauh nih pian dari Ini buhan kayu, bos kayu. Dari Bali, Teweh, Amuntai. Wah, bagus pian nih. Ya, jauh banget buhannya. Manis. Iya kan, siapa aja kan ngomong juara itunya. Ada asam, ada asam rasanya mana asam semalam lah. Asam sekali.